Тапҡыр Москвала гостиница «Россиядан» мин второй этаждан төшөп киләм шулай. Вестибюль ҡаршыһында. Вестибюлдән был тыштан килеп керҙе шулай. Расстегнутый шуба, да, инде. Мин сразу расстегнул, это Мостай Кәрим беләм, Мостафа Сафин иҫтән дә вылетел из головы. Бына был килде, ой, Рәиф дуҫ тип килеп, ошо ҡосаҡлашып иҫәнләште шулай. Мин әйтәм, вот, Рәиф дуҫ тип мине әйтәм, помнит. Шунан һуң өйөнә барғас, шунда яҙҙырып аласылар. Ҡайсылар юбилейында өйөнә барып шулай карточка төшөрҙөм, әйттем дә. Шунда инде әйткәне. Шунан бер тапҡыр миңә, бына минең совесть тоже. Бер тапҡыр был ни белән случайно мин төшөрҙөм, Рахимов белән икесе ишектән сығып киләләр шунда, ҡыҫыла-ҡыҫыла инде шунда төшөрҙөм дә. Шунан был миңә звонить итә лә звонить итә. Ә мине тегендә алып китәләр, алып китә. Мин бер нисек тә бушай алмыйм. Трубка алмай. Юҡ, мин трубканы алам, фотографияны. Мин вот килеп сыҡмай, тағы килеп, килеп сыҡмай. Шунда конец барҙым. Шунда аппаратны ҡыҫтырып бармаған. Ҡайҙан киткәнмен теге ниләрҙе, фотографияларын илтергә барҙым. Шулай һөйләшеп ултырҙыҡ, үҙем теге альбомды бирҙем уға, ул миңә бер китап яҙып бирҙе. Шулай.